EM Lungsing Teron lapen EM Ritesh Enghi atum arideng pen Dokmoka ahithi kulat kekimji aphan long-e kechompon. Hanboka Sarthe Teron arong along ingdeng 26 Lokhi Puja ketalondun. Charchim Khliehriat Club atum pen chepatirpi ponsi lo kacharli lapen ason ason asai keklem pon pen kachingthur ponji aphan cheroktok amei kepaman pon. KCSTK Lengjun Havar Amei atum pen pherangke amei kephat pon. Phre niphai sirkep arni Dokmoka ahithi along anusi pangjang ponji aphan EM Lunsing Teron lapen EM Ritesh Enghi atum arideng pen kulat ahem kekim rang ponji aphan long-e kechompon. Bangso long-e kechompon labangke jasemet pet ke Dokmoka ahithi along ok kejor mate lang ok kejor ahithi akulat kekim ponji aphansi labangso long-e kechompon. Bangso long-e kechompon along EM Lunsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Teron, VDC Chairman Rajesh Teron, Ward Commissioner Charlongki Tisso, Sintu Chanda lapen ongdung manpeng kethe keding atum ta chetongdun. News report, Waisong Terang, Dokmoka, Karbi Longri Abirta. Veterinary Department pen MOS 2011 aningkan halaso kechetok Assam Sorkar lapen Government of India lapen Council halaso kechetok along pen sorkar kechechak ateng pen ilitum aphan laso scheme nangpilo je ok kejor adim mesen pen hygienic pen kadokave netum kadokave kehai CM Tuliram Ronghang akemang ateng pen ta Karbi Anglong along tin ahithi along ta kenangji pu laso keklem kemang pon ateng pen sorkar pen chingki chethan pen chok ponlo. Si laso ke chu MAC election aphrangsi laso foundation stone le Longnit alongsi centrally hadak foundation stone lelo, lasi non abangke dak along tin along sitame lo, nelitum aphan CM Doctor Tuliram Ronghang nangpinkhat ateng sitame lo, kim kera kecheng arni sitame lo, MAC atum hadak cheklang nang. Laso pen ajoine si pini dak ward, town committee chairman, ward commissioner danglok lapen party along klem mondol president secretary pen danglok lapen dak kadokave ansose itum pamesenji lapen keklem pangthir-et pen kadokave kelangdunji aphan pini abang itum dak chethan chepare lo, ilitum dak nangtum dak Mahamaya EM alangli kadokave pini apor nangchipidun lapen ansose balang tumi aphan ilitum kadokave klemlo pulote itum ansose dak ahithi ta bang bang adim ason itum ta dak langmesen ason si nangji pusi. Phre niphai sirkep arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency parlo ton angkang Deithor Hanboka Sarthe Teron arong along ingdeng 26 Lokhi Arnam aphan ardom ponsi Lokhi Puja mesen pen ketalon pon. Labangso amaro ahempi Lado Teronpi pensi Lokhi amaro chepahemphi ponsi lapen ke kurusar Robin Hanse, aborwa Lawrence Hanse pensi labangso, lapen labangso amaro committee atum labangke Chandra Hanse, Romesh Killing, Robinson Killing, Dilip Hanse, Dhoni Teron lapen so-arloso atum labangke Nirika Ronghangpi, Renuka Teronpi, Rojina Lekthepi, Bina Hansepi pen kesang sitame amunsin aphan sitame pheren ponpo nungve pusi pachini ponthu. News report Robinson Killing, Hanboka, Karbi Longri Abirta. Kadokave aklim angphar pen anta aning arong bohonglo. Lapen dak kevang pen, dak kevang. Mane aphrang phrang kevang pen, mane angthek chetheklong ma ladak nangkardom nangkardom? Oh, chetheklonglo. Kopi pilo chetheklong? Chetheklong mane la hem si kadokave anta rengdok rengnilo he jo. Haihuilo. Nangli men? Neli men ke Kasang Terangpi. To nang pensi vanglo? Bijuli pen. Bijuli pen. Pining chot ma aningkanvang ta nangdun? Aningkanvang ta nangdun. Nangdun ti. Te ladak aso labangso amaro mate labangso mondir kevang pen nangli angthek chetheklong ma lapuson ke chongdat chetelo varsai tame joi ke joi phang lapuson do ma? Oh, do la, dak seng chelan pen nelitum angthek chelong ajoine si ining arong pen nangdun. Kopi akeso lo te nangtum dak seng chelang? Nelitum he la, osomar keso kun, ajat akeso he ta nangchelang dun te angthek do titi. Mesen si chetheklonglo. Kemetang lahai ta dolo. Mina Hansepi. Arlong chupet te ladak pini kevang kosonlo theklong? Theklong mane dak nelitum aningkanvang ta dukhina nangchepidunbom, ako lapen ladak kachelang pen ta angthek chelongpon, ako lapen osomar pen kedo kethak anta chelongpon lasi dukhina koteng ton nangchethon pensi nelitum ladak an nangchepaledunlo pini an abangke. Ko-an anlo nanglitum dukhina nangchepidundun? Ne thapuna poisa nangcherungdun 702, ako lapen adon aphai dukhina le 250. Clarice Hansepi. Oh, ladak nelitum horai ka-receive adim iklo. Nelitum aningkanvang ta nanglitum si receive bom ma kaprek kaprek atum si ka-receive? Aningkanvang ta dak Maro along ke nelitum si receive dunbom, cherap dunbom, cherap chethu dunbomlo. Ko-an an abang lapuson thesere mate horai nanglelelo? Horai nangle, thesere ahormu ke nangle dopikpik. Theso, roiba, phinu, nok, aper, angur, gutei phormur anta dak nelitum along nangle do. Lasi laso abang ke nelitum si dak receive pidunpo, mo la Hemphu Hemphi atum mondir pen jongsi pinoi pu order longlo te nelitum dak pensi ako pidun thuji. Dak pensi ako nanglitum pidun. Ako pidun thupo nelitum si. Te labangso slip ke nanglitum tangka ke-en ik ma tangka? Tangka ke-en mane la mo komatme horai cheva. Charchim Khlirdap Club atum pen chepatirpi ponsi lo kacharli lapen ason ason asai keklem pen kachingthurdun thekji aphan cherok tok amei paman pon. Suri suri achiklo longso, kedap nang malomso. Nang kathe-ang la nang keklar, la nang atur kangsam. Nang kathe-ang la. Charchim Prisep havar along kedo atum pen sitame amek kejang ason kechekrong khuidet pen keseletledet pen sai keklem pameji aphan akenangsot pusi alohi atum pen than pachini pon. La-anchot kalilang lapu anat Khlimsomar atum aphan lo kacharli api apo atum sitame school thondunlo pu pen labang le asai kechokchot kali lapu anat. Osomar atum aphan mate Khlimsomar atum aphan school toidundet pen voiphit sitame ahem along sitame lo kacharli nangji lapen laso aphuthak sitame ahem aso atum pen kechelang charidun akenangsot pusi alohi sitong atum pen than pajirmi pon. Labangso cherok tok amei along alohi aman pen Science Demonstrator Government College Lothanbang Borsing Enghi, People and Activist for Rural Development Designation Executive Director Muniram Ronghang, Advocate Diphu Rong Asar Dhonsing Lekthe, Kopili College Principal Jitendra Harijan lapen kaprek kaprek man pengedun ta chetongdun. News report Babu Teron, Jengkha, Karbi Longri Abirta. Nelitum laso aphuthak kebi abang non lapu Jirikindeng ahavar sitame backward pik lapen kapapidun hup dopik. Lasi laso aphuthak si nelitum wing akethe keding atum aphan chopa ponlo, lasi laheihui akethe keding atum nang kepha pen isi bidi sere mate lam neli tame nangthanji mane nangmun tekai mane pusi nelitum pini laso program dengponlo lapen rong pen chingvai mate Khlirdap Club aterang pen chingvai pensi nelitum laso program dengponlo. Lapen nanglitum aningkanvang ta labangso asai bipon pon ma lo? Laso asai mate laso angdeng abang ke nelitum pining si first time lang lapen pining si kechengsi lang, kedamtang an sitame nelitum matha ponte pinang, pining abang nelitum kachelang pen kachingvai pen pu ahavar an chelanglo, sitame kapapidun dopiklo, lasi sitame laso program deng pen asap sum nelitum chikilai mane mate chingthurji mane pu aphansi nelitum asap matha ponlo lapen dengponlo. Nelitum labangso amei along kachopha pon ke Borsing Enghi lapen Borsing Enghi lapen Bimol Bey lapen neli ning ave lang de. Ahokpet abang ke lapulo nelitum pini labangso amei along kachopha pon mate education, economics awareness program along alohi mate aman pengedun aphan kachopha ke lahelo. Borsing Enghi MS, MESD, LLB, Science Demonstrator, Government College of Teacher Education, Kokrajhar. Alangli lapen Budruthulang Sir Muniram Ronghang, People Initiative for Rural Development Designation Executive Director, National Awareness Bharat Ratna C Subramaniam Leadership Award. Lapen Dothulang Sir, lapen Sir Donation Lek, lapen Sir Donation Lekthe lapen Sir Jitendra Rong Hanjang, Vice President pen Principal Kopili College, lapen dothulang Sir Biren Singh Enghi, lapen dothulang Sir Bimol Bey, lapen Sir Kalim Timung. Alanglitum bang throksi aphansi nelitum labangso amei mate education awareness program along chupha ponlo. Aterang tin pen kevang mate arong tin pen kevang ta do lapen nelitum asap sup sitame, ason thiru pule pule sitame nelitum kapathik pon do, ison son ni do lapen nelitum kethik pon tang pining abangke la first year lapen second year lapen matric kepass lahai atum aphan asap sup nong-e pajir pon ni pon ta do. Phre niphai sirkep arni Dokmoka Kresinsa Aklam along Teke Langjun KSS havar amei atum pen pherangke amei kephat pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kepachini pon ateng ke kedamtang Phre niphai hini arni pen Phre niphai pho kepado pon ingdeng thomkep Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje. Labangso ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along sitame ongdung arat atum pen nangchetongdun pen alir chamni pidun thek apot alanglitum pen kechoro pajir pon. Lapen aningkanvang ason thakthak si penang lethot sitame manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron pen sitame nangcherap chedun thek apot EM Lunsing Teron aphan sitame kechoro pajir pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli methang asai kedo ajok nang labangso ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nangchetongdun thekthedet puvoiphit sitame EM Lunsing Teron aphan nangchetoidun thek apot alanglitum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kechoro pajir pon. Lapen aningkanvang ason thakthak si penang sitame Engineer Bodon Tisso ahin pen sitame kepaklang pon Sot Riso Amang Mun nangkepaklangdun thek apot sitame alanglitum aphan, alanglitum pen Engineer Bodon Tisso aphan choro pajir pon. Lapen la-anchot kelang lapu na dihin ahin sitame nangcherap abang chedun thek atum aphan sitame alanglitum pen choro pajir pon. Lapen lapu na labangso ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepatedun pangrumpet pen Sanchom throksi, Isen Ingsamjin lapen alir cham kepidun thek apot sitame alanglitum ahin pen Sanchom throksi si atum aphan kechoro pajir pon. Purbaisong Terang, Dokmoka, Karbi Longri Abirta. Tarik hini pen tarik pho an nelitum Teke Langjun Zone ahin pen ketalon pon. Kejutsi ningve tarik pho arni ajo nelitum EM Sir Lunsing Teron aphan nelitum alohi chohang ponlo. Labangso alohi chohang pon along alangli rat athengno nelitum along jai tekanglo. Labangso alam nelitum along Sir CEM Sir nangkepudun alam alangli dak jai tekanglo. Lasi ajontin lakh pho moning pen ke piponpo pu alam abang ladak jai tekanglo rat athengno. Labangso ahut abangke kadokave do-an korte ingjir dak kedo-an arat atum sitame kadokave ta ning aronglo, ari charde pruplo. Lasi nelitum ahin pen tame alangliphan CEM Sir aphan nelitum suri suri kachoro pajir ponlo, ta nelitum Teke Langjun Zone ahin pen. Lasi alangli jutang kachinghon pon thek ajoine alangliphan sitame nelitum Teke Langjun Zone ahin pen choro ponlo. Teke Langjun Zone ahin pen akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan suri suri kachoro pajir ponlo. Lasi alangli phumen phulok achethe padonang. Non kevangji lang aphan sitame mo-an arji keding sitame nangcherapdunbom, nangchetudunbompo pusi alangliphan ning chethelo, lasi choro ponlo. Autonomous Council Chief Executive Member akehai Sir Tuliram Ronghang Sir, alangliphan sitame, alangli vangvedet sitame dak, alangli dak akehai Sir Lunsing Teron aphan nang dak nangchetoi pen, Sir akehai Lunsing Teron si dak rat athengno lam than tekanglo. Moning pen abangke jutang kachinghon ajoine, jutang jubat kachinghon ajoine, CEM Sir abang moning pen ke dak Zonal Committee aphan lakh pho pipo pusi pangdak tekang, lasi ajontin aphan lakh pho pipo pusi alangli dak akehai Sir Lunsing Teron ningje tekanglo.